Le lungawi, tuni caan vek ah CCRC live in fan in hawlsaktu ṭuanpitu zaten siseh, cun kan mipi pawl hmun tinkim ih tusun ni tiang kum 5 sung nasa takin mah le ti thei dandan in in rak bawmtu siseh, cun live in rak zoh ringringtu pawl nan zaten hitawk hmun ihsin keimah Siapa Biak Moses Lian nih kumthar cibai damnak thawn, thasuahnak thawn, khua le ram hrangah siseh, innsang hrangah siseh, community phunkim hrangah Pathian ih damnak lo pekin, cahnak lo pekin, nan tuahṭuannak ah thasuah tampi lo pek hram seh timi kha malte ka sim duh ih, mi tu hitawk ih Sia Thawn nih a rak sim vek te in khan, Thawmte nih rak sim vek in khan, kei kha Falam kan lak hlan ihsin khan tumtahmi cu Falam kan lak ṭheh tikah ziangkhal le Falam ihsin kan mipi pawl thawn an um ding ih cutin kan ṭheh hnuah mipi pawl an um tikah nasa takin Zoom khal a siseh, live khal a siseh, ka lang leh ding ti kha keimah tein thuthluknak kha ka rak nei. Cumi tikah live kha caan reipi kha kan rak lang lo ka ti pei cu. Cumi ah tuni ah hiti vekin ka rak lang sal ih, Falam khuapi dinhmun cun kan thei cio vekin kan duhthusam vek ngaingai a kim deuh hrih lo. Kan duhthusam cu Falam khuapi sung hi ralkap an um nawn lo ding ih, cumi sin kan mipi pawl kut ah kan pek ding ih, kan mipi pawl ih duhdan ihsin admin kha a ran ding ih, cule a cang thei tawkin, kan tlin thei tawkin khuapi nuam, cun duhdawtnak thawn a khatmi le remnak thawn a khatmi pakhat le pakhat lungrual tein a feh dingmi khuapi ah cun in liamsanmi kan ralkap pawl, kan paralṭha pawl hngilh lonak tete khal siseh, anmah hrangah tiin tuah ding ih plan tampi neih a si rero lai ah kan theih cio vekin, voi hnih ka tuah, voi hnihnak ka ti pei cu ti. Sinain tuah voi hnihnak hi cu tu tiang khuasung lut thei hrih lo in khan kan ralkap pawl, DS ih hohnak in siseh, CS pawl, kan ralkap pawl ih nunnak peknak ruangah kan zum ai in tusun ni tiang an kham thei ih timi kha hitawk hmun ah tla sim than ka duh ih, cuvek ihsin tu ahcun 2026 ah cutin an kham thei tikah kan zumnak le kan vision pawl kha a tak ihsin tuah suak thei ding tla kha hi lam khal in kanmah le kanmah khal kan zum awk, cun a ṭuan khal ṭuan ngaingai, a tuah khal kan tuah ngaingai ih, a hleice in cun kan ralkap pawl kha upatnak kan pek si ko. Tuah Falam kiangkap an rak thleng lai ah kan ti mai ding ih ti. Malte sau deuh in ka vun sim mai ding ih, cok le ruah in khan kan tong aw lonak tla rei tikah Falam kiangkap an rak thleng zik te ih Lianrih lam, Ngaizam lam kan ti ding maw? An rak thleng ti an theih cun khuasung ih a um sun te kha mitthli tlak in si ko. Ralkap pawl in le mipi hum ṭengṭeng kha in duh tikah cun mipi pawl cu ziang khal lo le rak feh uhla, a kiangkap tal in rak um ko uhla, a himnak ah rak feh ko uh. Thil hi pakhatkhat a cang thei ruangah ti kha si ruangah cumi a suahsanmi mipi pawl hi ziangti vekin an um ti cun a um sun te pawl hi an suahsan ding zingah Falam ka hel ta ding ke in tina, cycle in ka hel ta ding tina, ziangtikah hitawk hi Falam hi kan lut thei sal nawn ding timi riahsiatnak thawn kan mipi a lut ciami pawl kha an suak. I sim duhmi cu cutin riahsia takin inn le lo pawl tla ziangtlukin a siat bet ding ti himi vek Falam ih a mawinak siseh, a siatnak ka ti pei cu ti, ral kan do lai, MJ lai ih a siatmi tete pawl, himi pawl tla hi kan hmu ngah nawn lo ding si khawh tiin an suak ko nain, atu thla 2 a kim dik thlang kan ralkap pawl nih nasa takin nunnak an pek ruangah hiti dinhmun kan thleng hi a si, lungawi um zet. Curuangah Pathian nih ruahsannak thar in pek, vision thar in pek, kan Falam khuapi, kan mipi pawl ih duhdan, Pathian ih duhdan ihsin ziangti vekin kan khuapi kan tuah vivo ding timi sawn kha tumtahnak thawn a bik takin cun FRC ih chairman dinhmun ihsin ṭuanvo kan neihnak ihsin plan tete kha thinlung sungah kan um ih kan nei ih, a tuah khal kan tuah ih kan tlin tawk kha kan feh rero timi kha sisehla cun, duhdawtmi u le nau zaten, tu ih kan live sungah siseh, theih duhmi tete nan neih asile tu ih kan ṭuanvo nei pawl kha anmah hnenah chat box ihsin maw, ca kuat ihsin cutin in sut vivo thei ti kha ti. Kanmah ihsin hitawk ihsin awm sung ih a puak lawng kha si loin, nanmah ih nan awm sung ih a ummi kha puakter in hitawk ah tuahter, siter in duhmi le ziangvek a ṭha ti ih nanmah ih advice peknak tla kha kan ṭul zet timi kha ka lo sawm duh. Ka lungawi. Awle, kan lungawi, a fiang zet ko ih, a simmi kha kan rak cing mang cio ding ih, kan thusut awknak kha kan peh vivo ding ih kha, cumi tik le kha mipi khal nih kan theih ṭul zetmi le theih manhla zetmi pawl tampi update nak kan ron nei ding ih, Siapa Biak khan na remcang ding maw malte? Cang remcang. Aw, sile cun hitin talk show deuh in kha kan feh ning ruangah khan ziang ka ti ning, khatin thu kha kan run lo sut ding ih, na bang deuh le kha in sim awla, cumi tak le malte kan cawl ding, hla tla kan sak phah ta ning ih, cumi lo le kha tu dan cu nangmah khan na remcang dan in na ti tla hal ding ih, ti dai tla kha na kiangah na ret cia ṭul ning ti kha ka run lo sawm duh ih, mitu na simmi ah khan MJ Lai kha ziang ka ti ding, Falampi ah khan siatralnak tampi inn le lo tla a um hnuai hni tin kha kan thei tikah khan himi hi, himi Falampi ṭuanvo laktu bik dinhmun in maw mipi kan thei fiang ning, ramleng um siseh, cun ramsung ummi inn a tlung thei nawn hrih lomi pawl hrangah khan Falam khuapi ah hin ziangvek tlukin siatralnak kan tong, inn le lo siatsuahmi number one si bang sehla cun tahṭhimnak ah, meisa tivek te hi ziangvek dinhmun a si, cu ṭheh le tidai a bik ah cun minung um theinak cu meisa le tidai hi a um lo cun ziangtikhal in minung kha kan um ding kha a harsa mi a si ruangah khan himi meisa le tidai le siatralnak hi ziangvek dinhmun tluk si MJ Lai ah khan kan tuar timi kha mipi kan thei ṭul ding ka zum ruangah himi te hi in man sim than thei pei maw? Si. MJ Lai ah hin zuk tete ih kan rak hmuh zo vekin ti, a bik in cun cozah zungpi ti, cumi pawl hi nasa tak in a siat ih cun kan sizungpi khal siseh, laktlak um nawn lo in a siat. Cun kan biakinn pawl ti, a cemralmi pawl a um, tu a thar tete, mipi nih an sakmi tu cunnak ah saklam ih RC biakinn ti, cuvek pawl a tampi kha a siat. Cun kan mipi inn khal hi a siat nasa ko, a siat nasa ih a tam sawn kan ti pei maw ti. Siat lo ngaingai hi cu a um lo. Rangva pop te maw, thlalang kuai te maw hi cu kan theih zo vekin cun, tu ih kan FS ka ti pei cu ti, pawl nih an rak sim zo, cun kan CS pawl nih an rak sim zo vekin kan vanzam bom kha nasa takin MJ Lai ah kha kan tuar tikah vanzam bom voikhat a thlak ah hin hla taktak pi a thlakmi hman hi kan tlir ban thei cu. Cutluk tiangin khi a si tikah a him ngaingai timi hi cu thlalang kuai le rangva pop khi a him tiah kan pom hi, cumi si le cu a him kha malte a um. Cuti lo in cun, ziang ka ti ding, siat phah deuh tu ko. Mah belte hrekkhat kha cu a cemralmi kha a um tikah inn cemral rori kha 200 300 luan lai a si tikah cun hiti a siat ih rem ṭul rori, a cisa ka ti pei cu ti, tum deuh nasa deuh ih rem ṭul hman hi inn 800 lai a si cu. Cu hiti thlalang kuai tete vun ben ding hi cun zate deuh thu kha a si ko. Cutluk in khan kan siatsuah awk. Cule meisa kha cu atu ih ka theih sual lo a si le cu, hiti miu kan tingnak pawl hmuahhmuah siseh, cule atu ih Halkha tla khi siseh, meisa an ngah nawn lo bang. Mahadat Airline timi kha ti, meisa hi cu kan ngah nawn lo rengreng. Cule tidai kha a siat ih si, meisa ṭum ah khan kan rem ih mipi pawl an lut thei thlang. Ih cumi neta a siat sal a voi hnihnak kan lut ka ti pei cu, cumi ah khan hitawk ih central lam ih hohanak in khan siseh, tidai kha kan tuah sal ih kan mipi pawl tidai a ngah cia kan ti ih kar hnih hrawng kan ti pei cu, cumi hrawng kan vun um ah khan, khatin khan mipi pawl kha an suahsan ṭheh lala i, mei tidai hi cu tu khal hi mipi an um duh a si ahcun a ngah cu a ngah ko. Amah belte mipi um duh kan ti tikah kan mipi hi zaten siseh, khitipi i umnak hi cu a rem hrih lo ti kha cu vanzam nih nitin ten harsatnak mi a pek tikah, mi a hmuh tinten motor a hmuh le hmanah, Falam kiangkap i motor fehmi a hmuh le hmanah kha Y-12 nih ra caan a si le cu a thlak cu. Cumi cun hramlak khi raldonak kiangkap i mipi a hmuh men hmanah Y-12 khi cu nuam ten a feh tikah, mi a hmu thei tikah, khemi minung pathum pali fehmi a hmuh hmanah khan bom a thlak cu. Cumi dinhmun a si tikah kan mipi hi tipin kan duh thusam in mipi umnak ding hi cu a si deuh hrih lo. I amah belte cumi sungah ṭuanvo nei pawl in siseh, ralkap lam siseh, cun FRC zung lam in siseh, cun central lam i pekmi hnaṭuantu 10 ka ti pei cu ti, hnaṭuantu kan ti ve ten cun nan theithiam ko ding khi na kan rak kaih dahmi pawl i maw, khami pawl lak ihsin, khami 10 kha hard work ihsin khan, nitin ten sorry ihsin khan, hna cu nuam teten, nuam teten cu kan ṭuan i, tidai cu a ngah rero ko, neta kan bik kan tuahmi kha tu tiang tidai kha cu sumpai siano in budget kha tampi chiahsak in khan, khatin ting 80 lai ka ti pei cu ti, khami chiah ihsin khan, tidai cu a ngah ko. Meisa belte cu hmailam i ral kan do ta vun kiang deuh a si le cu kanmah tein tung ding awk in, cun a hleice in cun ramdang i ummi kawhhran tinkim maw, asilole community phunphun in maw, in tawlrel sak ding i kan neih ciami var le laiva lam kha tuah thei dinhmun cu kan zuam ding. Asinain sum le pai cu cem cu a cem zet ding. A hri pawl kha cu a um cu um ko. Cumi te kha kan meisa le lungawi. Si. Cumi si len, tu kan tung ding awk sal ding si bang sehla, meisa siseh, a hleice in meisa tidai hi cu tuan ah na sim zo i a remcang ding dinhmun ciamciam co ding kha si nawn lo. Tu hmanah kha tampi a remcang ding si, minung zate pi cu lut thei hrih ding cu si lo hman sehla. Tung ding sal in a ṭulmi lamzin a siatmi siseh, cu ṭheh le meisa pawl siseh, hitin nangmah in na ruahnak ah hin Kawlram paisa ihsin ziangza hrawng cem ding dinhmun kan si timi kha hmaisa deuh hrawng ah khan in mipi pawl nih kan rak thei fiang theinak ding ah le pawlkom tinkim nih kan thinlung in kan ready zo kha rak cangvai uh ti hrawng in rak than tik le kha kan rak timlam ciam theinak ding hrang khalah siseh, cumi kha kan run lo sut duh i cumi thawn pehzommi thotho in kha mi Falam ah minung thawng tampi kan ummi sung ihsin kan ṭilva pawl hi kan keng thei lo ding si ko. Himi pawl te kha ziangtin si, inn ah vok le ar, ui le me, a zaten tan ṭheh dingmi kha si tikah himi pawl thuhla te hi ziangtin si cawmtu an nei lo ding, ziangtin si nan kaihhruai awk dan timi pawl kha a pehzommi kha in run sim ve daw la ti. Si, MJ lai kha ka ti pei cu ti. MJ lai ah khan a hrekkhat vok ti vek, me ti vek an tanmi kha cu kha ṭuanvo nei hnenah an sim i ti. Kan ralkap lam ṭuanvo nei hnenah si cun zung lam ṭuanvo nei hnenah an sim i kha. Cu tawkah ka vok um, kha tawkah ka ar um, in rak kai uhla rak ei uh tiin khan nau le hrangah khan tampi rak pek tla an um. Cule ni MJ kan vun ṭheh, kan vun lut sal tikah khan cuti ciamco in rannung vulh kha cu kan um nawn lo. Asinain kan a vaivuan bik cu kan zawhte ti. Kan zawhte pawl hi cu an vaivuan nasa tu ahcun ram zawhte ah an cang thluh thlang. Inn tinkim i zawhte pawl kha a bik in rannung ahcun khuasung ah khin lau takin ka ti pei cu ti. Cumi pawl lawng khi hmuh ding an um i kan rak lut sal lai ah vok le ar ti vek kha cu khatin ṭha ten tuamhlawm salmi kha a si tikah tu fang ahcun cuti ciamco in khuasung ahcun cuvek cu an um lo. Cun tundin sal awknak ding ah hin ziang tluk hrawng kan cem liam ding ti te khi. Si, thanaunak ah tla cu rak hmang hlah uhla ti. Ziang khal lo le kan nau le pawl an nunnak tla tampi an thap i kan sim ṭheu vekin le hruaitu pawl ih an sim ṭheu vekin kan tuah zo, kan rak lak zo kan khuapi. Cumi tikah phunawk caan a si lo an ti an sim ṭheu kha. Phunawk ding le cuti nan rak ti si timi a dunglam zawng lawnglawng ih kha demnak ah rak hmang hram hlah uh timi cu i tawk ihsin malte vun, kei khal vun sim bet ka duh. Ziangahtile cu khuapi pakhat tundin ding a rak ol lo zia hi le tuin hitawk ah kan hmuh tikah kan mipi pawl khal, ramdang ih ummi pawl khal kan lo hmaisawng zet ko. Asinatein tui kan feh rero mi kan sim rero, an sim rero zo vekin ka vun sim nolh sal ding ih, atu ih dohthlengnak kan tuahmi kha kanmah lawng tuahmi a si lo ih, kan Kawlram huappi atu zoh uhla, tu ih Kawlrawn ih Sagaing le Magway le tu ih nasa takin an do awknak hi a inn 200, 300 rori an ursak ih khati rori in anmah Kawl le Kawl khal ka ti mai ding ol zawn cun te Kawl kan fawt ruangah si loin, a hrekkhat thinlung ah khan himi Laimi le Kawlmi annih cu zianghman an ti aw lo ding ti hrawngin rak ruatmi kan um pangah kan zoh asile atu ih ralkap hlanlai ih ralkap rak suaknak ti a ngiami an tinak maw? Kawlram SAC, SSPC ih ralkap cu a tam sawn cu a ngia ta an ti cu maw? Cumi pawl ih rak suaknak bik hmun le hma khal tu ni ah nasa takin a ṭhuat thotho, a khang thotho timi kha kan fiang a ṭul ih kan letkhan a ṭul. Tuah kan Falam khuapi SSPC vun lut tei sehla a hrekkhat SSPC lam ih ai mah ih ruahnak ruangah maw, idea ruangah ti, cun a si lo le a ruahnak a si thei, cun a politic a si thei, cun a pathumnak ah a mai hlawknak ruangah tla a si men thei. Cumi ruang ih a rak ṭangtu pawl inn hrekkhat hrawng te lawng a him ding. A tam sawn tu tu ih Sikngai lam an lut sal kha kan zoh ding. Sikngai lam ah SSPC an vun lut sal tikah ziang an cang? An mipi an supporter tiang in siseh, cun an sungkhat unau inn tiang le tiang khan khati kha chikpik phir khan an feh. Curuangah Falam hi tuah SSPC a vun lut khal a si le, ziangtin vek hmanin hmiawn ih chet hitin a hung hlai ding ih, meisa an ngah ding ih, cule khi tidai an ngah ding ih, cun rampi budget tampi a tlak ding timi hi cu hmio dingmi hi a um lo timi hi kan mipi pawl in theihsak hram uhla, tui a siat zomi sawn kha a ziangti vekin si kan neih sum le pai nih a tlin lo tuk tla si men thei. Asinain tuah NGO lam tete in maw, kanmah le ti theinak, kanmah le pawlkom cio in kan nelmi Mirang pawl hnen ihsin maw, cun embassy pawl a si maw, in lutsak in bomnak in dilsak le cu kan tung ding sal thei ko ding timi ruahnak hmuh in ka vun sim ding ih, Kawlram phaisa in MJ tluk ih kan cemmi hrawng hi kan ṭul ding. Cuti meisa rori kan duh. Cun meisa rori thawn cun kan lamzin pawl, a siatmi pawl kha kan remsal ding in, cule kan inn le lo pawl, ziangahtile mah ten cu zohman an tung ding thei lo ding cu hrekkhat cu, hrekkhat ka ti a tam sawn. Za ah minung pahnih pathum hrawng lawng kha mah ten tung ding a tam sawn cu kan mipi lala in hiti hin bawm aw ton in tuah tlang dingmi a kha a si tikah tampi kan cem ding. MJ lai tuk hrawng kan cem mai ding tiin cun kei cu ka zum. Ziangahtile bom nasa tak tu in a thlak tikah fur ti lo, ṭhal ti lo, a hrekkhat lei a min men. Tuah kan lamzin pi hrekkhat, mainland pi hrekkhat pawl tla thlanglam ihsin an rak tla, an rak tolh men. Kha vek pawl tla khan nasa tein kan dawl sal a ṭul ding. Cumi dinhmunpi kan si tikah kan tundin salnak ahcun a vuk le vek tipi in cuzatpi a cem ding timi kha si loin, long term planning hrang ahcun mitui ka sim ve, MJ tluk hrawng cu kan ṭul ko lo ding maw timi hrawng, timi hi keimah ih ruahnak si. Cuti cuzat khal a va cem lo ta si thei, cun cu hna a va luan ta si thei. Kan ih hiti expert ciamco le kan si lo te, hitin kan mit hmuh in Lai patuat in ti, Laimi pawl cu engineer um lem lo khal in khat hman khat hman in inn sak cio hlir kha kan si, khati Laipa zoh ihsin cun khatluk hrawng kan cem ding timi kha ka hmuh dan si. Si, kan lungawi mipi khal nih kan rak mang cio ding ih kan cingkeng ka zum ih, himi thu thawn pehpar ihsin tu ka run lo sut dingmi hi a thupi deuh ding ih question sut vek rori si thlang ding ih cumi kha in rak ralring sak cio awla ih mipi pawl kha kan theithiamnak dingah atu hi tawk ih kan nganmi Zelle number hi 4632395819, nai sumpai thunnak si timi kha ka run lo remind sal. Tawkah sumpai rak thun uh ti kha sisehla, tu hi ka lo sut dingmi question hi malte a va thuk tuk bet hrih lo ding nan a nan tawkfang cu a thuk ding ruangah malte serious deuh question kha si ding, mipi nih himi thei ṭul zet ding. Curuangah ka lo sut ding cu ziang si ti le Falam kan tung ding salnak dingah hin sumpai maw a thupi sawn, vanzam kahnak a thupi sawn timi kha nangmah in na hmuh dan a ziangmi si kan ṭul sawn, a thupi sawn. Number 2 nak ah khuapi hi a lak lam maw a har sawn, a tun ding salnak a har sawn timi kha in hlawm thei pei maw? Aw, si, pakhatnak ih in sutmi kha, Falam hi MJ in ti kan lak suak ti kha cu mipi pawl ih kan hmuhmi si ih, MJ lai ah ziang ruangah va nasa tukin vanzam a ra. A bik tak cun vanzam kahnak kan nei lo ruangah khan in zawm tai si ko. Hi pawl hi zianghman nei lo ruangah Y-12 khal nuam tete in si an zam. Y-8 an ti cun E-20 an ti cumi pawl khal nuam hi niam te caan um, a sang caan um. Voikhat hrawng ralkap pawl nih an vun kap ih, a kiangkap hrawng kap theimi hriamhrei in maw? Amah cu va ngah lo nan kap ti hrawng an vun theih le a thaisun tipsun hrawng cu sang takpi in a zam ih, cuvek dinhmun khi a si tikah vanzam kapnak hi cu kan ṭul, kan ṭul. Cu ziangahtile cu kan mipi pawl an um tik khalah himi hi tu nasa tak in cun a vanzam lam hi a lungchung hrih lo tikah, cumi vanzam kahnak pawl kan tlang le mual ah hmun hnih hmun thum hrawng ah maw, khi a rak so theinak hrawng ah kan vun ret ih kan vun kap si pei cu kan kap thlak e, kap thlak lo e ti hna hman in kan vun kapnak kan vun nei, kan vun kap si khan cun tu vekin a ra ding hi cu ka zum lo. Ziangahtile tu ih do awknak dang, khi na KIA lam ih an do awkmi khuapi pawl ah siseh, cun AA lam ih an do awkmi pawl khal ah siseh, vanzam hi an feh maw ti le cu an feh ko, ṭaih lei in an feh ko, sang pipi in maw? Sinain kanmah tluk in Y-8 le Y-12 le E-20 hi an zam ngam ding ka zum lo. A bik cu jet fighter nih in kap tikah, amah a target hi pakhatkhat ih sim ṭul. Pakhatkhat ih target sim ṭul tikah Y-8, E-20 pawl nih an rak zingzoi hmaisa. An rak zingzoi hmaisa ih, hitawk cu a si ko ding, hitawk cu cumi pawl an um ko ding, hitawk cu minung kan hmu, cu tiin anmah ihsin khatin jet fighter pawl kha target pekmi an si tiin ka ruat. A si khal a si ko. Cumi a si tikah khami kin ṭhauh le yin pawl kha nuam teten jet fighter tlukin a rang lo tikah khami pawl kha rak, ziang lo tiin rak chingchauh thei sehla cu jet fighter tla kha target kha thei lo pin khan a um ding ih, a ra khal hi a dem deuh ko lo ding maw timi hi ka zum. Curuangah himi kan chingchauh theinak hi cu kan mipi pawl hmailam ah an rak lut ding khal a si le cu kan ṭul. Atu fang hrang lawng ah si loin maw, kan mipi pawl hi hnangam tein hitawk ih kan duhthusam bangin Falam khuapi ah ret in an um tik hrang khalah kan ṭul timi kha vanzam lam thawn cun pehpar awk sehla ti. Cule khuapi pakhat hi a lak maw, a kilkhawi a har ti si le cu, tu hi kan hmuh cio vek hi si ko. Kanmah hitawk ih Laitlang ah kanmah Falampi lawng kha ralkap nih nasa takin in do dingin, lak tum dingin tuṭum ah minung a thawng te ka ti pei cu ti, sitcawng pahnih in an rat tikah a har nasa ol lo. Falampi kan kilkhawi dingah siseh, cun khuapi dang khal siseh, kan lak tik hnakin a kilkhawi hi nasa tein a har ko ding. Mah belte pakhat ih, si i ti rallam ih a danglam theimi lala cu ṭuanpi pawl tu ah alliance tivek pawl tla tu kan nei cio hnai tikah kanmah CNO khal in ṭha takin maw, cumi pawl in nasa takin khuapi anmah le khuapi pi cio kha hmun tampi in an vun lak a si ahcun a kilkhawi kha a dem deuh ding. I cumi tikah a bang awk thei lo kan ti, ti ka hmuh dan cu ti. Atu fang i kan dinhmun ahcun kan kilkhawi hi kan ralkap pawl hi an har awk nasa ko. A sum le pai zong in khal siseh tampi a ṭul, cun cerek khal tampi a ṭul, cun nunnak khal tu kan theih zo vekin kan liam rero bet. Khuapi kan lah lai tla nunnak kan liam, tu kan kilkhawi lai tla nunnak kan liam. Mah belte si i a mitu i ka sim vekin khuapi dang pawl tla ti hmun khat tein a thla in maw lak cio ve hai in rak tum hai siseh le cu a dem deuh nasa ding i, cun alliance sawn kham dan tla kha tampi a um ding tikah a ti zia deuh ding ti kha ka hmuh dan si.